of October, year 2023. This message wey dem send you go Hong Kong. Oya, quick quick, go deliver the message. Make you come back. Wetin dem tell you make you do, go do, go do am. As dem give you this lizard so, oya, go do wetin dem tell you. Oya, go do am make you come back. If you go do am make you come back, dem go carry cock take thank you. Maybe say anything wey you come tell the woman, maybe say na you go come dey do for that Hong Kong. Make e no dey argue, make e no argue, make e no say. My people, wonder shall never end. Hey, wahala. Anyway, wetin make me carry this video come here, I go tell una just with 1 minute, then I go leave una make una watch this video. Good morning, good afternoon, good evening. I greet all those my better people. Abeg, if na your first time wey you dey come across me, my name na Lady Katarina. Abeg, no forget to follow this page and also drop your comment under the comment section. My people, for those of una wey dey abroad, whether you dey abroad or you dey Nigeria, you dey Africa country, my dear, always dey pray o. Make you no go jam the one wey be say e go put pepper for your eye. This one na person dey send message go dey give somebody, say make e do as e talk. Anything wey e talk, e no care how to know how that person feel e be. Make e do anything. I go leave una make una watch the video, make una dey hear the message wey e dey send the lizard make e go dey do for abroad, obodo oyibo, to this person. Hey, my people, we wey dey abroad, make una dey pray o, because make you no come dey work finish, you no know wetin you dey use your money dey do. Dem say, the Bible say the heart of men are desperate wicked. My people, make I leave una make una watch this video. And no forget to share this video to that your auntie, that your cousin, that your sister, that your blood sister, that your nephew wey dey abroad, wey dey tell you say e dey work but e no dey see the money o. Share this video, go give am. Make dem always stand firm to dey pray, because dem say there is no prayer in distance. Make una still dey pray for them o. Make dem no go jam the one wey be say. Anyway, make I leave una make una watch the video. For me to you guys, I go say bye bye for now. Bye bye. As this guy just fine reach so, hey, wahala. Of October, year 2023. This message wey dem send you go Hong Kong. Oya, quick quick, go deliver the message. Make you come back. Wetin dem tell you make you do, go do, go do am. As dem give you this lizard so, oya, go do wetin dem tell you. Oya, go do am make you come back. If you go do am make you come back, dem go carry cock take thank you. Maybe say anything wey you come tell the woman, maybe say na you go come dey do for that Hong Kong. Make e no dey argue, make e no argue, make e no say e no get. From today being on the 2nd of October, na I take send you this message. Oya, quick quick, go do wetin I tell you. See lizard wey dem give you. Oya, dem send you the message now.